Абон слестгӕнӕн органты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон баст у историон цауимӕ. 1713 азы Петр Фыццӕгӕмы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд слестгӕнӕн канцеляри. Ӕртӕ ӕнусы размӕ куыд уыд, афтӕ абон дӕр слестгӕнӕджы дӕсныйад у ахсджиаг. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Слестгӕнӕджы куыст ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Арӕх бафиппайынц, хуымӕтӕг адӕймаг кӕй нӕ равзардзӕн, ахӕм миниуджытӕ. Сӕ куыст у зын ӕмӕ тӕссаг. Уӕззау закъонхӕлдтытӕ, чидӕр кӕйдӕр амардта, адӕймаджы адавта, коррупци ӕмӕ сывӕллӕтты ныхмӕ фыдракӕндтӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ бабар кӕнынц слестгӕнӕн комитеты специалисттӕн. Оперативон къорды архайд уымӕй аразгӕ у. Слестгӕнӕн къордӕн комкоммӕ разамынд дӕр йӕхӕдӕг дӕтты, курдиатджын ӕмӕ стыр фидӕн кӕмӕ кӕсы, ахӕм адӕймаг. Афтӕ зӕгъынц йе мкусджытӕ Сӕууойты Сӕрмӕтӕй. Органтӕм бацыд афӕдз размӕ. Фӕлӕ ныридӕгӕн йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы, раргом кодта цалдӕр вазыгджын хъуыддаджы. Ацы дӕсныйадмӕ йӕм цымыдисдзинад фӕзынд йӕ сабибонтӕй. Йӕ фыд ӕмӕ ӕфсымӕртӕм кӕсгӕйӕ сцыбӕл барадхъахъхъӕнӕджы куыстмӕ. Вот перечитывал детективы, просматривал наши замечательные советские сериалы, фильмы про борцов с преступностью. Я как-то с детства уже определился, что хочу стать таким же, как и они. Ну, стать таким героем, который привносит в мир торжество справедливости, защищая потерпевших от преступления, ну и обеспечивая виновным заслуженное наказание. Сӕрмӕт каст фӕци Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты академи Мӕскуыйы. Ахуыры фӕстӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Республикӕйы хъӕуынц дӕсны ӕмӕ ӕвзыгъд специалисттӕ. Зыдта, ӕнцон ын кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Кӕд ӕм нырма фӕлтӕрддзинад афтӕ бирӕ нӕй, уӕддӕр бӕрнон кусӕг у. Я, безусловно, осознавал, что это является тяжелой работой. Учеба в академии как бы укрепила мою уверенность в том, что выбранный путь был правильный, но в то же время подтвердила, что это будет все-таки нелегкий труд. Но к этому я готов и планирую усовершенствовать свои навыки и, конечно же, приносить пользу обществу, государству. Райсомӕй ӕмбырд, уый фӕстӕ уголовон хъуыддӕгтыл архайд, уыимӕ цы цаутӕ ӕрцӕуы, уыдонмӕ ӕвӕстиатӕй ацӕуын. Афтӕ райдайы слестгӕнӕджы бон. Изӕрӕй хатдзӕгтӕ ӕмӕ иннӕ бонмӕ пълӕнттӕ. Зындзинӕдтӕй ам нӕ тӕрсынц. Сӕ фарсмӕ ис фӕлтӕрдджын ӕмкусджытӕ. Кӕм хъӕуа, уым баххуыс кӕндзысты. Пришел с академии с таким хорошим багажом знаний, успешно в течение года расследовал достаточное количество уголовных дел. И на сегодняшний день можно сказать, что у него большие перспективы, по моему мнению. Уӕгъд рӕстӕг Сӕрмӕт кӕсы аивадон литературӕмӕ, документалон кинонывтӕм. Йӕ профессийы хатгай ӕнцайын фӕхъӕуы интуицийыл, Сӕрмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕх уый разыны сӕйраг ӕууӕл, хъуыддаг раргом кӕныны мидӕг. То есть интуиция следователя, безусловно, подсказывает ему, на самом деле, был факт преступления, виновно ли конкретное лицо в его совершении, либо нет. Уже ну, только на интуицию, конечно, полагаться нельзя, учитываются собранные по делу уже имеющиеся доказательства. И как бы в процессе расследования ну, основой является интуиция, безусловно, и потом уже она нарастает доказательственной базой, что помогает уже прийти к уверенному выводу о виновности или невиновности конкретного лица в совершении преступления. Аххосджынты сбӕлвырд кӕнынӕн агурын хъӕуы бӕлвырд ӕвдисӕнтӕ. Уыцы миниуджытӕй хайджын сты Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты кусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны управленийы афӕдзы рдӕгмӕ ӕркастысты 557 уголовон хъуыддагмӕ. 105 дзы тӕрхондӕттӕм арвыстой. Фыдракӕндтӕ зиан ӕрхастой 200 милуан сомӕн. Рагагъоммӕ басгӕрсты фӕрцы та паддзахад ӕмӕ хъыгдард баййафджытӕн фӕстӕмӕ радтой 195 милуаны. Специалисттӕ пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй, квадрокоптертӕ, згъӕрагурӕн гӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аххосджынтӕ цӕмӕй дзуапп радтой, уый тыххӕй хъӕуы бамбарын ӕмӕ равзарын уголовон хъуыддаджы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Уый у слестгӕнӕджы сӕйраг хӕс. Нӕ бӕстӕйы алы бон дӕр цӕуы алыхуызон закъонхӕлдтытӕ. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ слестгӕнӕджы куыст у ахсджиаг. Уыдонӕй аразгӕ у куыд иу адӕймаджы, афтӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы ӕдасдзинад дӕр. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Галабаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.